Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. O Ziouv, meih zoux yie nyei gorn-ndoqv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx. Yie nyei Tin-Hungh, njoux yie, beu yie, gouv yie. Meih zoux yie nyei torngv-baaix, zoux gorn-ndoqv wuonv. Tov Ziouv njoux yie, biaux ndutv yie nyei win-wangv. O Ziouv, maaih daaih nyei qaqv hnoi yie, zuqc mienh nyei qaqv hnangv mungv zaux jienv yie. Zuqc kouv nyei ziangh hoc yie heuc jienv tov Ziouv, yie heuc jienv tov yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yiem tin-dorngh muangx haiz yie tov nyei waac. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv, yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv. O Ziouv, yie tov meih daaih tengx yie, bun yie biaux ndutv zoux orv mienh nyei kouv, bun yie haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, bun yie goux longx ganh mingh nitv fatv Ziouv. Meih njoux nyiemv ganh zoux faix hnyouv mun nyei mienh. O Ziouv, kungx meih zoux zien Tin-Hungh, kungx Ziouv zoux yie nyei wuonv nyei gorn-ndoqv. Kungx Ziouv nyei qaqv baac jienv bun yie hingh jiex, kungx Ziouv nyei baengh orn bun yie orn-lorqc, kungx ei Ziouv nyei waac bun yie souv duqv wuonv. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv, yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv, yie nyei gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv, yie bungx duqv hitv kuonx. Daaih sienx Ziouv, daaih lorz Ziouv, daaih hitv yiem Ziouv nyei. Ziouv nyei en gengh hlo haic, bun mbuo nyei hnyouv fingx njiec. Ziouv gengh ziepc zuoqv haic, yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Ziouv zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, weic Ziouv mbuo duqv njoux. Yesu ganh gorngv, daaih hitv yiem yie, zorc yie nyei ndiangx ga'gaax jiex cuotv yiem yie. Mbuo ziouc duqv zien baengh orn. Weic Yesu zoux ziangh gong, mbuo hitv kuonx yiem Giduc. Ziouv nyei en gengh hlo haic, bun mbuo nyei hnyouv fingx njiec. Ziouv gengh ziepc zuoqv haic, yietc liuz maiv goiv yienc. Weic Ziouv zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, weic Ziouv mbuo duqv njoux. Yesu ganh gorngv, ganh daaih hitv kuonx. Daaih sienx Ziouv Yesu duqv bieqc hitv kuonx dorngx. Haih kuv fienx oix zuqc sienx, maiv dungx ngaih nzauh heix zaih bieqc tin-dorngh orn-lorqc dorngx. Yiem baamh gen maaih kouv naanc, maaih sin hnyouv lingh wuonh kouv. Mbuo nyei hnyouv gengh ngorc, oix mingh tin-dorngh guoqv. Yietc liuz njien-youh, yietc liuz orn-lorqc, yietc liuz yiem nyei dorngx. Ziouv, meih gengh hnamv yie, yie ganh se domh zuiz-mienh. Mv baac Tin-Hungh bun cingx ninh ndongc haaix hnamv yie, dongh yie corc zoux zuiz, Giduc weic yie daic. Yie kaux Giduc Ziouv duqv njoux. Ziouv, meih gengh hnamv mienh, zuiz-mienh mingh leih go meih. Meih paaiv meih nyei Dorn, Ziouv Yesu, daaih njoux yie. Yesu zuqc daic bun zuiz-mienh caux Ziouv horpc hnyouv, duqv ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie gengh camv. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih hlo haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo cingx haih laanh hnamv laanh. Zien hnamv mienh nyei hnyouv se kungx yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh wuov dauh biux mengh ninh se Ziouv naamh nyouz. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorngv. Meih gengh hnamv yie, gengh hnamv yie, hnamv yie, gengh hnamv yie, Ziouv gengh hnamv camv haic. Yie gengh duqv zipv Ziouv zoih loz haic nyei en. Weic Ziouv nyei en yie duqv njoux, duqv maaih zien baengh orn, duqv caux Ziouv zaangc Diex horpc hnyouv. Se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei jiex benx siang zeiv daaih. Ziouv nyei en gengh hlo, Ziouv nyei hnamv gengh jangx. Jaaix jiex nyei zingh nyei se Yesu. Ziouv nyei fuqv liouh jiex hnangv mbiungc wuom. Meih hiuv yie nyei hnyouv, meih hiuv yie mbuo nyei nzauh. Waac maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maiv nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Maiv gunv nzuih haih gorngv cuotv yie cin nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv 1000 hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gauh ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie hnyouv, nzunc nzunc mbui gormx meih. Laengz zingh Ziouv bun maengc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, laengz zingh Ziouv dorh jauv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie nzuih gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maiv nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Waac se gorngv maiv nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Ndortv hnyouv nyei douc waac mienh se mbuo nyei hoc-dauh, mbuo juangc jienv hoqc orqc. Yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 19 zaang. Mv baac mbuo mv haih liemh zeih ndaamv-jauv ndaamv-jung hoqc taux gorngv ndortv hnyouv nyei douc waac mienh. Yiem naaiv Da'yietv Hungh Douh Sou 19 zaang se gorngv yie mv porv mengh porv muonc ndaangc zoux haaix nyungc mbuo doqc taux mv zaang Ging-Sou. Yiem naaiv Da'yietv Hungh Douh Sou 19 zaang aav dangh mbuo doqc orqc, mv baac ndaangc mbuo oix doqc nyei, yie gorngv deix jiez gorn nyei waac. Mbuo jangx jienv orqc, Ndaawitv Hungh ninh zoux hungh orqc, ninh nzuonx seix duqv 100 lengh hnyangx mi'aqv. Ninh zoux liuz hungh, ninh daic liuz, ninh nyei dorn Saa^lo^morn zoux hungh orqc, borqv jienv mingh. Yiem Ndaawitv Hungh zoux liuz hungh orqc, duqv 100 lengh hnyangx jiex mingh. Dongh ninh zoux hungh nyei ziangh hoc mbuo buatc orqc, ninh liepc cih cun ndorqc hnangv nyei orqc, Janx nyei waac gorngv standard. Yiem ninh mbuo fingx naaic, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei, ninh cih cun ndorqc hnangv nyei. I^saa^laa^en Mienh zoqc deix camv deix orqc, ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo buatc orqc, zoux haaix nyungc jiex mingh 100 hnyangx hnangv orqc, ninh mbuo mv daan gorngv mv fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo dorh ninh mbuo fu'jueiv mingh ziec zien. 100 hnyangx jiex liuz orqc, hnangv deix sic mbuo buatc taux, jiex liuz Ndaawitv Hungh Diex daic liuz, ninh nyei dorn Solomon zoux hungh. Ninh dorn Solomon zoux hungh liuz orqc, ninh mbuo bun nqoi ninh mbuo nyei deic-bung, bun nqoi benx i guanh mienh. Maaih guanh 10 fingx heuc I^saa^laa^en. Maaih guanh orqc, yietc fingx lengh mv dien heuc Yu^ndaa Fingx. Mbuo buatc orqc, I^saa^laa^en wuov guanh naaic, ninh mbuo daaih waaic jienv mingh aqv. 10 fingx wuov deix mienh orqc, daaih waaic jienv mingh. Yiem Solomon mingh wuov douc naaic, ninh mbuo zoux waaic jienv mingh. Weic zuqc waaic gorngv taux wuov dauh hungh heuc Aa^hapc orqc. Aa^hapc Da'yietv Hungh Douh Sou 16 zaang 33 yiemc ninh gorngv, Aa^hapc yaac zoux norm Aa^se^laa zienh nyeic nyei fangx. Mv dauh naaiv benx zienh sieqv dorn zienh nyeic nyei fangx orqc, yaac zoux waaic sic gauh camv zinh ndaangc wuov deix I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Ziex dauh hungh zoux waaic, mv baac Aa^hapc mv dauh hungh gauh waaic jiex yietc zungv jiex daaih nyei hungh. Liuz ninh cuoqv Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, qiex jiez haic. Ninh hnangv nor gorngv orqc. Naaiv dauh hungh naaiv orqc, mbuo buatc taux ninh yiem, Aa^hapc mv dauh hungh naaiv ninh yiem orqc, 870 hnyangx ndaangc Yesu doz benx dauh baamh mienh. Mv dauh hungh naaiv ninh yiem orqc, 100 hnyangx jiex daaih Ndaawitv Hungh Diex zoux lingh hungh nyei ziangh hoc. Weic naaiv laanh mienh zoux waaic, weic mv dauh hungh zoux waaic, ninh longc zaangc zienh nyei auv. Ninh nyei auv waaic jiex wuov dauh hungh maac yiem I^saa^laa^en nyei fingx. Dorh baeqc fingx mingh zoux waaic zoux orqv nyei sic, mv buangh ziex nyungc ninh mbuo, mv daan gorngv zoux waaic sic hnangv, ninh mbuo a'hneiv nyei cong zoux waaic nyei sic. Baeqc fingx camv gorx mingh zaangc mienv, mingh zaangc Kaa^naa^an nyei Mbaa^an zienh. Ninh mbuo zaangc zienh nyeiz ziex ziex nyungc nyei, liuz ninh mbuo dorh ninh mbuo fu'jueiv mingh ziec zienh. Yiem ninh mbuo deic-bung orqc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc, naaic ninh mbuo zoux waaic gorx mv fungc aqv. Mv baac yiem ninh mbuo deic-bung Tin-Hungh mv gaengh dingc ninh mbuo zuiz orqc, weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuo nyei deic-bung corc maaih 7000 laanh mienh gan longx Ziouv nyei. Mbuo jangx duqv nyei orqc, yiem Noyaa nyei ziangh hoc maaih nduqc hietc laanh mienh gan longx Ziouv. Yiem So^ndom Go^mo^laa Tin-Hungh dingc zuiz liemh 10 laanh mienh mv maaih gan longx Ziouv. Mv baac yiem mv norm dorngx, yiem norm deic-bung, I^saa^laa^en deic-bung corc maaih 7000 mienh gan longx Ziouv nyei. Yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 19 zaang 18 yiemc wuov. Yiem naaic mbuo buatc orqc, ninh gengh zoux orqv zoux waaic sic daaih liuz, Tin-Hungh donv I^saa^laa^en Mienh. Ninh donv I^saa^laa^en Mienh orqc, Tin-Hungh yaac ninh hnyouv ndaauv gorx bun fingx mienh, ninh donv donv hnyouv ndaauv nyei. Liuz ninh mbuo heuc ninh mbuo mv duqv zaangc zienh, cuotv daaih mv duqv zaangc zienh, nzuonx daaih zaangc Ziouv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, Tin-Hungh hnangv nor mbuox ziex dauh douc waac mienh. Yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 14 zaang wuov mingh wuov douc orqc. Ninh mbuo mv muangx kuinx nyei waac. Liuz wuov zuqc hnangv nor, Tin-Hungh ih zanc oix dingc ninh mbuo zuiz. Liuz douc waac mienh orqc, ziouc mingh donv ninh mbuo baeqc fingx, heuc ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Tin-Hungh paaiv douc waac mienh, E^li^yaa orqc, mingh douc mbuox ninh mbuo. Yiem wuov loz-ngaengc waac naaic, douc waac mienh se orqc, Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh mbuo douc yietc mouh yietc setv, Tin-Hungh oix ninh mbuo gorngv nyei. Mbuo buatc cing nyei orqc, yiem E^li^yaa nyei maengc caux ninh nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc ninh ndortv hnyouv. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv ndortv hnyouv nyei douc waac mienh. Naaiv se gorngv taux E^li^yaa. Ninh jiez gorn yiem wuov Hungh Douh Sou, Da'yietv Hungh Douh Sou 17 zaang, mbuo buatc taux ninh nyei maengc jiez gorn nyei naaic. Yiem Ndaawitv Hungh njiec taux Solomon Hungh, mbuo buatc taux mv daan gorngv deic-bung bun nqoi, deic-bung waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Yietc dauh hungh jiex liuz gauh waaic deix, yietc dauh hungh jiex liuz gauh waaic deix. Mv daan hnangv, mv baac mv dauh hungh Aa^hapc naaiv orqc, ninh longc zaangc zienh nyei auv. Mv dauh zaangc zienh auv, mv daan gorngv ninh zaangc zienh hnangv, ninh maaih 450 dauh mienh zaangc zienh mienh caux ninh juangc dieh nyanc hnaangx. Maaih leiz gorngv mv deix naaiv gengh zoux orqv nyei sic. Mbuo buatc taux ninh mbuo zanc-zanc lorz dongh wuov zaangc Ziouv nyei douc waac mienh daix hnangv nor zoux orqc. Liuz E^li^yaa mbuo buatc taux orqc, Tin-Hungh longc ninh mingh kuinx taux mv deix mienh. Ndaangc Tin-Hungh fungx E^li^yaa orqc, mbuo buatc taux Tin-Hungh bun ninh mbuo hnangv nor, weic ninh mbuo zoux waaic gorngv fungc aqv. Tin-Hungh gorngv, mbuo waaic gorx, yie mv bun mbiungc njiec mbuo deic-bung. 3 hnyangx bun mbuo deic-bung haanz, mv bun mbiungc njiec. Tin-Hungh mv bun mbiungc orqc, bun deic-bung haanz yiem ninh deic-bung liuz mv daan hnangv. Liuz mbuo buatc taux E^li^yaa nyei maengc hnangv nor jiez gorn naaic. Jiez gorn mbuo buatc taux Tin-Hungh ndaangc ninh mingh gorngv waac caux mv dauh hungh diex caux hungh maac orqc, Tin-Hungh heuc ninh mingh aqv. Ninh mingh nyei ziangh hoc mbuo buatc taux ninh taux deic-bung haanz orqc, weic zuqc maaih 3 hnyangx deic-bung haanz, ninh mingh taux mv dauh auv-guaav. Mv dauh auv-guaav orqc, ninh mbuo jomc dangx douh dangx donx nyei mienh. Ndaangc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh maengc orqc, Tin-Hungh gorngv, Mingh aqv, mingh taux jauv, meih nyei sie ngorc, mingh wuov dauh auv-guaav mbuo, ninh mbuo maaih nduqc donx hnaangx nyanc hnangv, zengc nduqc donx hnaangx, mv baac heuc ninh bun meih nyanc. Liuz buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun wuov dauh auv-guaav, liuc leiz wuov dauh auv-guaav yietc liuz maaih gaux nyanc. Mv daan hnangv orqc, wuov dauh auv-guaav orqc, ninh nyei dorn aengx daic. Tin-Hungh aengx heuc daux gaux orqc, E^li^yaa orqc, daux gaux aengx bun wuov dauh auv-guaav dorn aengx nangh daaih. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic ziex nyungc nyei yiem ninh nyei maengc ndaangc ninh mingh taux wuov buangh zuqc wuov deix. Weic Aa^hapc caux ninh auv Ye^se^mben naaic ninh mbuo zaangc zienh, jangx jienv orqc, I^saa^laa^en nyei hungh caux hungh maac naaic ninh mbuo zaangc zienh. Tin-Hungh nyei douc waac mienh E^li^yaa mingh, ndaangc ninh mingh caux wuov deix gorngv waac mingh buangh ninh mbuo, Tin-Hungh zungv zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov jauv orn taux ninh hnyouv bun ninh buatc taux. Weic zuqc orqc, mv daan gorngv ninh mbuo zoux waaic nyei sic, yuoqc mienh zoux waaic sic, daix zoux longx nyei sic. E^li^yaa caux Ye^se^mben mbuo buatc taux, liuz wuov zuqc hnoi ninh mingh taux buangh ninh mbuo. Mingh buangh ninh mbuo, ninh doix-dekc taux wuov deix i hmuangv orqc, jangx jienv orqc, douc waac mienh, dorh Tin-Hungh nyei waac mingh douc bun zoux hungh nyei mienh caux hungh nyei maac, hungh maac. Liuz mbuo buatc taux hnangv nor, E^li^yaa mbuo buatc taux ninh gorngv ninh ndouv wuov dauh. Ninh gorngv, Se gorngv orqc, meih mbuo nduov yie mbuo nyei baeqc fingx zaangc zienh nzengc, meih nduov baeqc fingx zaangc zienh nzengc hnangv nor nor, mbuo ndouv, mbuo mingh wuov mbong orqc, dorh mbuo nyei zienh nyei ga'naaiv mingh an jienv wuov mbong ziec. Yie mbuo yaac dorh ga'naaiv mingh an jienv wuov ziec orqc, weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv orqc, haaix dauh hungh yiem wuov, mbuo buatc taux haaix dauh Tin-Hungh orqc, haaix dauh nyei zienh fai gorngv bun douz njiec daaih ziec meih nyei ziec nyei ga'naaiv, meih ziouc duqv orqc, meih ziouc duqv bun mienh zaangc, bun mienh zuqc hnangv nor. Mv daan hnangv orqc, ninh hnangv nor gorngv taux naaic. Liuz wuov zuqc hnoi naaic, zaangc zienh nyei mienh maaih ziex dauh ninh mbuo gapv zunv daaih yiem wuov orqc, liuz baeqc fingx buangv nzengc yiem wuov. Baeqc fingx buangv nzengc daaih yiem wuov mangc jienv orqc, yiem norm mbong nor, ninh mbuo juangc jienv hnangv nor ndouv. Liuz wuov zuqc hnoi zaangc zienh nyei mienh orqc, ninh mbuo gaatv ninh mbuo ganh, ninh mbuo heuc ninh mbuo zienh, ninh mbuo zoux ziex nyungc nauc nauc heuc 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 ninh mbuo zienh daaih, tov ninh mbuo zienh bun douz ziec wuov deix ziec nyei ga'naaiv. Ziangh hnoi zoux yaac mv maaih haaix nyungc douz daaih cuotv. Liuz E^li^yaa corc aengx cuoqv deix ninh mbuo, ninh gorngv, O, jaa nauc mbui deix maah! Nauc mbui deix deix baav mbuo zienh haaix nyei saah? Mv baac mbuo buatc taux mv gunv gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux baac jaa zoux, daaih mv maaih haaix nyungc douz njiec. Mv baac liuz E^li^yaa orqc, taux ninh nyei ziangh hoc ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, tov meih biux mengh bun meih baeqc fingx, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv orqc, meih se zien wuov dauh Tin-Hungh, bun baeqc fingx haih nzuonx daaih zaangc meih. Ninh hnangv nor daux gaux orqc, Tin-Hungh bun douz yiem wuov lungh gu'nguaaic orqc, tin-dorngh fai yiem wuov lungh njiec daaih zieqc nzengc. Mv daan hnangv orqc, ndaangc ninh hnangv nor daux gaux, ninh gorngv, Mbuo zorqv zaangh daaih an jienv buov, mv baac ninh mbuo zaangh nqaai. Mv baac E^li^yaa gorngv hnangv nor, ninh nyei nor zorqv zaangh dongh yuoqv, zorqv zaangh dongh buov, zorqv wuom pietv ndorn nzengc mingh. Pietv ndorn nzengc bun ninh mbuo hnangv nor orqc. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv ninh mbuo pietv ndorn nzengc, mv baac Tin-Hungh njiec daaih zieqc nzengc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo hnangv nor zoux orqc, ninh gorngv hnangv nor, mbuo wuov deix zienh orqc, zaangc zienh mienh 450 dauh zorqv mingh daix nzengc. Zorqv mingh daix nzengc orqc. Liuz naaiv hungh maac nyei zaangc zienh nyei mienh orqc, ninh nyei douc waac mienh, zaangc zienh nyei douc waac mienh zorqv mingh daix nzengc. Liuz wuov nzunc hnoi mv daan hnangv orqc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic yiem douz, bun douz njiec daaih zieqc. Mv baac liuz ninh daux gaux, tov Tin-Hungh bun mbiungc njiec daaih. Tin-Hungh yaac bun mbiungc njiec daaih orqc. Liuz wuov nzunc hnoi hnangv nor, liuz mbuo se daaih buatc taux naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc taux ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou naaic borqv jienv naaic mingh. Mbuo jangx jienv orqc, mv deix sic cuotv daaih aqv. Liuz nor wuov nzunc hnoi nor, E^li^yaa mbuo hnangv nor zoux orqc, daix nzengc ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh nyei douc waac mienh, ninh mbuo douc jaav nyei wuov deix orqc, daix nzengc. Liuz zengc mv deix hnangv orqc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ih hnoi mbuo doqc nyei naaic borqv jienv naaic mingh hnangv nor. Liuz se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix orqc, mbuo koi daaih yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 19 zaang orqc. Liuz nor mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc. Aa^hapc zorqv E^li^yaa zoux nyei yietc zungv sic caux ninh hnangv haaix nor longc nzuqc ndaauv daix Mbaa^an zienh nyei zuangx sai mienh gorngv mbuox Ye^se^mben. Ye^se^mben ziouc paaiv douc fienx mienh mingh mbuox E^li^yaa, se gorngv njang hnoi taux naaiv norm ziangh hoc yie maiv zuqc, yie maiv zoux bun meih mbuo nyei maengc hnangv meih mbuo zoux bun wuov deix mienh nyei maengc. Tov bun zuangx zienh zoux nyei zungv gauh hniev jiex. E^li^yaa gamh nziex haic ziouc cuotv jauv biaux maengc. Ninh mingh taux Yu^ndaa Deic-Bung nyei Mbe^e^ke^mbaa, yaac guangc jienv ninh nyei bou yiem naaic. Mv baac ninh ganh bieqc deic-bung-huaang, yangh yietc hnoi nyei jauv ziouc zueiz njiec yietc diuh ndiangx-gorn, tov Tin-Hungh bun ninh daic. Ninh ziouc daux gaux gorngv, O Ziouv aac, mbuoqc naaiv gaux aqv. Tov zorqv yie nyei maengc, weic zuqc yie maiv gauh longx yie nyei ong-taaix. Ninh ziouc bueix njiec ndiangx ga'ndiev m'njormh mi'aqv. Liemh zeih maaih dauh fin-mienh daaih maan jienv ninh gorngv, Jiez sin daaih nyanc maah! Ninh mangc ziouc buatc yiem ninh nyei m'nqorngv ga'hlen maaih norm njuov ziqv jienv la'bieiv jorm gu'nguaaic, yaac maaih baengh wuom. Ninh nyanc liuz hopv liuz aengx bueix njiec mi'aqv. Ziouv nyei fin-mienh aengx daaih da'nyeic nzunc ziouc maan jienv ninh yaac gorngv, Jiez sin daaih nyanc maah! Weic zuqc meih oix zuqc yangh nyei jauv jiex ndaangc meih nyei qaqv. E^li^yaa ziouc jiez sin nyanc yaac hopv. Naaiv deix nyanc hopv bun ninh maaih qaqv yangh 40 hnoi 40 muonz taux Holepv, Tin-Hungh nyei mbong wuov. Yiem Holepv ninh bieqc norm mbaengx-kuotv jiex muonz. Ziouv gorngv mbuox ninh, E^li^yaa, meih zoux haaix nyungc yiem naaiv? E^li^yaa dau, Yie weic Ziouv, Nernh nyei Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei zoux, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh guangc meih nyei ngaengc waac, caeqv waaic meih nyei ziec-dorngh, longc nzuqc ndaauv daix meih nyei douc waac mienh. Ih zanc kungx zengc yie nduqc dauh mienh hnangv. Ninh mbuo yaac oix zorqv yie nyei maengc. Ziouv gorngv, Cuotv mingh yiem mbong gu'nguaaic souv jienv yie nyei nza'hmien. Ziouv ziouc jiex ninh nyei nza'hmien. Maaih henv haic nyei domh nziaaux buonc daaih bun mbong yiem Ziouv nyei nza'hmien mbaang, la'bieiv yaac mbaaix. Mv baac Ziouv maiv yiem nziaaux, maiv yiem nziaaux. Mv baac ninh gorngv ndau ziouc dongz, mv baac Ziouv maiv yiem ndau dongz gu'nyuoz. Ndau dongz yaac aengx maaih douz, mv baac Ziouv maiv yiem douz. Douz jiex liuz maaih qiex faix nyei suonc nyei. E^li^yaa muangx haiz naaiv deix qiex ziouc zorqv ninh nyei lui-ndaauv buang jienv hmien, cuotv daaih souv jienv kuotv ndaangc. Maaih qiex caux ninh gorngv, E^li^yaa aah! Meih zoux haaix nyungc yiem naaiv? Ninh gorngv, Yie weic Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, jorm hnyouv zoux, weic zuqc I^saa^laa^en nyei mienh guangc meih nyei ngaengc waac, caeqv waaic meih nyei ziec-dorngh, longc nzuqc ndaauv daix meih nyei douc waac mienh. Ih zanc kungx zengc yie nduqc dauh hnangv. Ninh mbuo yaac oix zorqv yie daix nzengc. Ziouv gorngv mbuox ninh, Mingh aqv. Gan meih nyei jauv nzuonx taux Ndaa^maa^gatc nyei deic-bung-huaang. Taux wuov meih oix longc youh orn Haa^saa^en zoux Sili nyei hungh, yaac oix zuqc longc youh orn Nimsi nyei dorn, Ye^hu, zoux I^saa^laa^en nyei mienh nyei hungh, yaac orn yiem Aa^mben^me^ho^laa wuov dauh Saafetv nyei dorn, E^li^saa, zoux douc waac nyei mienh div meih. Haaix dauh biaux ndutv Haa^saa^en nyei nzuqc ndaauv, Ye^hu ziouc daix. Haaix dauh biaux ndutv Ye^hu nyei nzuqc ndaauv, E^li^saa ziouc daix. Mv baac yiem I^saa^laa^en Deic-Bung yie oix liouh njiec 7000 dauh mienh, se ninh mbuo nyei cing-mborqc maiv gueic njiec baaix fai nzuih yaac maiv zom jiex Mbaa^an zienh nyei miuc-fangx. E^li^saa ziouc cuotv wuov norm dorngx lorz buatc Saafetv nyei dorn, E^li^saa. Wuov zanc E^li^saa longc 12 ndongh ngongh laih ndau. Ninh longc 12 wuov doix, E^li^yaa jiex taux wuov ziouc zorqv ninh ganh nyei domh lui guaax jienv E^li^saa. E^li^saa ziouc guangc jienv ngongh tiux zunc jienv E^li^yaa mingh. Ninh gorngv, Tov bun yie zom yie nyei die maanc ndaangc. Ninh gorngv, Die maanc ndaangc. Ninh gorngv, Nqa'haav yie ziouc gan meih mingh. E^li^yaa gorngv mbuox ninh, Gunv nzuonx mingh maah! Yie maiv zoux haaix nyungc laanh meih. E^li^saa ziouc leih E^li^yaa nzuonx mingh, zorqv ninh wuov doix ngongh daix daic, longc laih-bieiv zoux zaangh zouv orv, ninh gorngv, caux zuangx mienh. Ninh mbuo ziouc nyanc aqv. Nqa'haav ninh gan jienv E^li^saa mingh fu-sux Tin-Hungh. Naaiv deix zuqc daux gaux dangh oc, tov Ziouv njaaux mbuo. Jiex gorngv nor, qiemx zuqc Tin-Hungh njaaux taux nor hoc dauh nyei. Ziouv aac, yie mbuo mouz laanh mienh yie hiuv duqv gorngv maaih ziangh hoc ndortv hnyouv namx hnyouv, weic zuqc yie mbuo buatc hnangv douc waac mienh, E^li^yaa, duqv buatc Ziouv zoux nyei ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac liemh zeih ninh haih namx hnyouv, ninh haih ndortv hnyouv weic zuqc ninh mangc taux sic, weic zuqc maaih hoic nyei jauv, weic zuqc hnangv maaih Aa^hapc Hungh waaic zunh caux jienv ninh auv Ye^se^mben zunc daix ninh. Ninh zuqc biaux mingh, mv daan gorngv kouv yiem deic-bung-huaang 40 hnoi 40 muonz, ninh nyei sin kouv, ninh nyei hnyouv kouv, zoux bun ninh nyei lingh wuonh kouv, liuz bun ninh haih ndortv hnyouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv meih orn ninh nyei hnyouv yaac bun yie mbuo buatc zoux nyungc zeiv gorngv taux gorngv dongh yie mbuo ndortv hnyouv nyei ziangh hoc meih yaac hnangv naaiv nor cau fiem taux yie mbuo, meih yaac orn yie mbuo nyei hnyouv fih hnangv nyei. Tov Ziouv orn ndortv hnyouv nyei mienh ih hnoi oc, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv ninh mbuo weic haaix diuc ndortv hnyouv, hnangv E^li^yaa nor, weic zuqc mienh oix daix ninh, weic zuqc mienh doix-dekc, weic zuqc deic-bung nyei mienh ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo caeqv zaangc Ziouv nyei biauv, weic zuqc maaih mienh camv buoqc zaangc Ziouv, weic mienh leih go Ziouv, weic maaih mienh camv zoux waaic, mv gunv ninh buatc haaix nyungc zoux bun ninh ndortv hnyouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, nunz yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv aengx haih nyiemz fingv jiez daaih. Tov Ziouv koi nqoi yie nyei hnyouv oc, Zaangc Diex, bun yie mv daan gorngv bun yie nyei hnyouv haih zanc-zanc mau, zanc-zanc maaih hnyouv ngorc taux Ziouv, mv baac maaih hnyouv haih mbenc jienv dongh maaih hnoi duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Buatc taux E^li^yaa nyei maengc, ninh gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, bun ninh daic aqv, weic zuqc maaih ziex nyungc hoic ninh. Yiem naaiv seix zaangc yie sienx gorngv maaih ziex dauh hnangv nor gorngv jiex yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc maaih ziex nyungc ninh mbuo buangh zuqc nyei, ninh mbuo gengh haih aqc duqv diev, ninh mbuo gorngv haaix daic daaih gauh longx deix. Mv baac Ziouv liouh njiec weic zuqc Ziouv maaih gong bun ninh mbuo zoux, Zaangc Diex. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh daaih bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac ih hnoi. Tov Ziouv dorh yie douc Ziouv nyei waac zuiz-mienh duqv qangx douc Ziouv nyei waac gengh benx domh fuqv domh en, Zaangc Diex. Hnangv ih hnoi nor maaih ziex nyungc nyei baamh mienh gengh zoux mv haih mingh, zoux mv tong, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu Giduc nyei qaqv zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Mv zeiz nyei qaqv, mv zeiz hatc maaz, mv baac Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei maengc, bun hnangv qiex faix nyei, zeiz nyei maaih domh nziaaux, domh ziex nyungc jiex buonc taux Ziouv mv zeiz yiem naaic. Mv baac Ziouv nyei qiex faix nyei bun taux E^li^yaa haiz taux, heuc E^li^yaa jiez sin daaih, cuotv kuotv daaih. Ziouv aengx paaiv ninh zoux gong, Zaangc Diex. Ziouv njoux yie mbuo yiem zuiz cuotv daaih. Ziouv paaiv ziex nyungc gong bun yie mbuo zoux. Ih zanc yie mbuo mbiex camv haic, Zaangc Diex. Ziouv paaiv yie mbuo mouz laanh mienh mingh zunh kuv fienx. Maaih deix yie mbuo naaiv jiex daaih yietc hnyangx aqv, liemh kuv fienx zungv mv mbuox jiex laanh mienh. Yie mbuo gengh piatv Ziouv go, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, yie mbuo ganh gorqv-zeqc maengc, yie mbuo buangh zuqc mienh, yie mbuo zungv mv maaih qangx fai mv longc qangx baac baac nyei mbuox mienh taux kuv fienx. Yie mbuo mv cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh, mv cau fiem taux mienh mingh ndortv deic nyuoqc nyei jauv. Weic zuqc se gorngv yie mbuo cau fiem nor, yie mbuo gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo. Mv baac Zaangc Diex, weic naaiv se daaih maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv gengh haih fingv jiez daaih, cuotv yie mbuo nyei kuotv, cuotv yie mbuo nyei biauv, cuotv yie mbuo yiem nyei dorngx daaih, ei jienv Ziouv paaiv nyei waac, ei jienv Ziouv orn yie mbuo zoux nyei gong, zoux dongh yie mbuo horpc zuqc zoux nyei, ziangh yie mbuo horpc zuqc ziangh nyei, yiem naaiv hmuangx nyei lungh ndiev, orqv nyei lungh ndiev oc, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox caux ninh nyei qaqv, weic Yesu nyei mbuox. Aamen. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux orqc, Tin-Hungh mbuox E^li^yaa liuc leiz ninh ganh nyei sin zaangc. Yie mv haih gorngv muonc aengx nzuonx mingh gorngv muonc nda'haaix. Yietc gau naaiv hnangv nor, mv baac naaiv ndaauv gorx liuz nor, douc waac mienh E^li^yaa mbuo buatc zoux haaix nyungc ndortv hnyouv, mbuo mangc daaih. Ninh zoux haaix nyungc ndortv hnyouv, mbuo buatc Ye^se^mben hungh maac oix daix ninh, weic zuqc mbuoqc horngh nyei sic ninh heuc daux gaux bun douz njiec daaih, bun baeqc fingx zieqv duqv Tin-Hungh, bun baeqc fingx goiv hnyouv nzuonx daaih. Ninh mbuo zorqv dongh wuov zaangc zienh nyei mienh 450 dauh daix nzengc. Mv deix zienh orqc, caux hungh maac juangc dieh nyanc hnaangx, zaangc zienh, dorh mienh zaangc zienh, dorh deic-bung zaangc zienh nyei mienh. Liuz hungh maac qiex jiez haic, lorz qangx oix daix ninh. Ninh gorngv, Se gorngv yie mv duqv daix meih nor, yie zungv, naaiv mbuo mienh waac gorngv, mv heuc nyei mbuox loh. Mv zeiz hungh maac loh. E^li^yaa gamh nziex haic oc, ziouc cuotv jauv biaux maengc. Ninh bieqc deic-bung-huaang, ninh yangh jienv jauv yietc hnoi yangh jienv mingh, ninh kouv haic oc. Yangh jienv jauv mingh deic-bung-huaang, ninh kouv haic, ninh gorngv, Ziouv aac, tov meih daix yie. Ninh oix daic haic nyei, eix leiz naaic hnangv nor, ninh kouv gorx oc yiem ninh maengc. Ninh bueix njiec wuov mingh oc, bueix njiec ndiangx ga'ndiev mingh, ninh kouv gorx leiz zanc bueix njiec zanc njormh mingh. Mv baac ninh jiez sin daaih nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh liuc leiz ninh. Ninh jiez sin daaih oc, mbuo buatc taux fin-mienh gorngv mbuox ninh oc, jiez sin daaih nyanc naaiv maah. Fin-mienh daaih liuc leiz ninh nyei sin qiemx zuqc nyei. Naaiv yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 19 zaang da'1 yiemc mingh taux da'8 yiemc yie nzutv zunv gorngv oc. Ndortv hnyouv nyei mienh naaic camv nyei, weic zuqc ninh mbuo nyei sic oc. Weic zuqc ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Weic ninh mbuo nyei sic naaic kouv oc, mbuo buatc taux yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Naaiv mbuo jangx jienv oc, mv dauh mienh naaiv ninh mv zuqc daic. Ninh mv zuqc daic, Tin-Hungh dorh ninh mingh tin-dorngh. Tin-Hungh bun douz nyei cie njiec daaih oc, dorh ninh mingh tin-dorngh. Mv baac ninh maaih ziangh hoc ninh ndortv hnyouv, weic E^li^yaa ninh gamh nziex biaux yangh jienv jauv kouv oc. Mv baac kouv weic haaix nyungc oc? Weic mv dauh hungh waaic, I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, Aa^hapc, caux ninh auv, Ye^se^mben, caux zaangc zienh nyei mienh, Mbaa^an zienh nyei mienh, weic zuqc ninh caux mv deix zienh, mv deix waaic nyei doix-dekc. Liuz mbuo buatc taux mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc mbuo ndortv hnyouv, namx hnyouv, hnyouv faix, zoux bun mbuo nyei sin zaangc yaac kouv. Maaih deix zungv bueix njormh, ninh mbuo gorngv oc. Ninh corc mingh gorngv kouv gorngv zungv siangx bueix njormh njiec wuov mingh. Liuz mv daan gorngv bueix njormh, mv maaih hnyouv qaqv. Hnangv E^li^yaa nor, kouv gorx mbuo buatc taux Tin-Hungh oc, ninh zoux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic ziex nyungc. Yiem mbuo nyei maengc Tin-Hungh zoux nyungc mbuoqc horngh nyei sic dongh gauh mbuoqc horngh jiex zinh ndaangc nyei sic. Njoux en oc, Tin-Hungh bun mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, ih zanc bun mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic, mbuo zinh ndaangc daic nyei mienh dorngx daic mi'aqv, ih zanc Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih. Naaiv mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic hnangv nor. Mv baac oc, mbuo buatc mienh camv hnangv haaix nor zoux. Ninh buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh nyei maengc. Tin-Hungh orn ninh hnyouv ziex nyungc, mv baac ninh mv buatc. Buatc mienh camv zaangc zienh, buatc mienh camv waaic, buatc ninh mbuo caeqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei dorngx. Buatc hungh waaic, buatc deic-bung waaic, jien fouv waaic, hoic Tin-Hungh nyei mienh, zoux bun ninh namx hnyouv, bun ninh mv maaih hnyouv qaqv. Liuz hnangv nor ninh biaux. Maaih camv nyei i diuc jauv hnangv, mbuo haih biaux dorh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, fai mbuo diev jienv zoux dongh mbuo zoux nyei orqc. Tin-Hungh ninh jiez gorn liuc leiz E^li^yaa nyei maengc, jiez gorn goux ninh nyei sin, heuc ninh jiez sin daaih nyanc ga'naaiv. Camv nyei mbuo laaic duqv gorngv mbuo maaih baengc naaic, mbuo nyei hnyouv nyei baengc, lingh wuonh nyei baengc orqc. Mv baac camv nyei jiez gorn mbuo nyei sin. Sin mv wangc siangx, hnyouv mv wangc siangx, lingh wuonh mv wangc siangx. Liuz Tin-Hungh jiez gorn liuc leiz E^li^yaa nyei maengc, jiez gorn liuc leiz ninh nyei sin, heuc ninh jiez sin daaih nyanc deix ga'naaiv, nyanc beuv sin nyei qaqv, bun ninh hnyouv aengx haih fingv jiez daaih, liuz ninh lingh wuonh se daaih haih henv. Mbuo buatc oc, mienh butv baengc naaiv, ninh mbuo nyanc mv duqv ga'naaiv, ninh mbuo sin kouv jienv mingh nor, mbuo buatc taux mv gunv gorngv ninh mbuo ndongc haaix maaih hnyouv oix buoqc zaangc Tin-Hungh, oix maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh orqc, ninh mbuo gengh mv maaih qaqv. Mbuo buatc duqv cing yaac Tin-Hungh mv daan cau fiem taux mbuo nyei lingh wuonh, Tin-Hungh cau fiem taux mbuo nyei sin orqc, Tin-Hungh yaac cau fiem taux mbuo nyei hnyouv. Ninh cau fiem nyei ziangh hoc mbuo buatc taux orqc, hnangv haaix nor? Tin-Hungh lengc jeiv nyei mbuox fin-mienh daaih liuc leiz ninh. Mbuo buatc hnangv yiem Siang-Ngaengc Waac nor, fin-mienh lengc jeiv nyei liuc leiz Yesu, dongh Yesu mingh wuov deic-bung-huaang 40 hnoi 40 muonz zuqc seix nyei ziangh hoc. Mbuo oix zuqc goux longx lingh wuonh nyei, lingh wuonh naaic jienv nyei, mv baac mbuo yaac zuqc goux longx mbuo nyei sin wangc siangx fih hnangv nyei. Yiem mbuo nyei jiu-baang orqc, mbuo zuqc goux longx jiu-baang mienh nyei lingh wuonh. Camv nyei mbuo gorngv mbuo cau fiem taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv orqc. Mbuox mienh mv duqv mingh baamz zuiz, mv duqv mingh leih go Ziouv, mv duqv zoux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Mbuo hnangv nor gorngv nyei. Mv baac mbuo yaac zuqc cau fiem taux mienh nyei sin zaangc nyei jauv nyei. Naaiv jienv gorngv mbuo zuqc cau fiem taux mienh nyei sin, mienh nyei hnyouv, mienh lingh wuonh. Weic zuqc mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh liuc leiz, liuc leiz E^li^yaa nyei sin ndaangc, liuz liuc leiz ninh nyei hnyouv, yaac liuc leiz ninh nyei lingh wuonh fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo mv baac zuqc hnangv nor fih hnangv. Ndortv hnyouv nyei mienh orqc, camv nyei weic zuqc ninh mbuo sin mv wangc siangx, lengc jeiv mv duqv nyanc orqc. Hnyouv sie daaih nor mbuo hiuv duqv mbuo hnyouv sie ziangh hoc naaic mbuo buatc orqc qiex jiez. Hnyouv sie ziangh hoc mbuo hnamv dorngc. Hnyouv sie ziangh hoc naaic mbuo zoux ziex nyungc dorngc, dongh mbuo hnyouv sie ziangh hoc naaic. Mv duqv nyanc nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Liuz mbuo aengx gamh nziex nor ga'fatv aqv. Da'yietv nyungc hnangv nor. Da'nyeic nyungc orqc, Tin-Hungh tengx E^li^yaa yienc ninh hnamv nyei jauv. Ndortv hnyouv nyei mienh aeqv, camv nyei ninh mbuo hnamv dorngc. Ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo hnamv dorngc, ninh mbuo hnamv nyei sic dorngc. Ndortv hnyouv fai namx hnyouv nyei mienh aeqv, ninh mbuo zoux mv zuqc, ginv mv zuqc. Weic E^li^yaa ninh ndortv hnyouv orqc, ninh gorngv, Ziouv aah, bun yie daic aqv. Naaiv mbuo jangx jienv orqc, se gorngv mbuo pou-tong mienh aah, mbuo mv buatc jiex, mbuo mv daux gaux jiex, gorngv, Ziouv aah, bun douz yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih zieqc naaiv orqc, mbuo mv buatc jiex hnangv nor. Mbuo yaac mv buatc jiex maaih dauh mienh mv maaih ga'naaiv nyanc, dangx douh dangx donx nyei, mv baac ninh mbuo zoux hnyouv ndaauv bun meih nyanc liuz, meih daux gaux liuz ninh mbuo yietc liuz mv maaih, yietc liuz maaih. Zuov taux mbiungc taux nyei ziangh hoc, maaih taux mbiungc taux nyei ziangh hoc, mbuo yaac mv buatc jiex gorngv mv dauh mienh nzuonx seix liuz mbuo daux gaux liuz buatc ninh nyie daaih, mbuo yaac mv buatc jiex. Mv baac E^li^yaa ninh buatc jiex. Tin-Hungh korv dorh ninh zoux jiex hnangv nor, mbuo yaac mv buatc jiex deic-bung haanz orqc, liuz 3 hnyangx mv maaih mbiungc, mbuo daux gaux liuz mbiungc ziouc njunh njunh nyei njiec. Mbuo caux Tin-Hungh naaic mv ndongc naaic jiu tong orqc. Mv baac E^li^yaa naaic mbuo buatc taux ninh hnangv naaic. Mv baac ninh hnangv nor weic zuqc ninh kouv nyei ziangh hoc, ninh hnamv dorngc, ninh gorngv, Ziouv aah, tov bun yie zuqc daic. Tov bun yie daic aqv. Weic ninh ndortv hnyouv, ninh oix daic aqv. Weic ninh gamh nziex, ninh biaux bieqc mbaengx-kuotv. Mingh 40 hnoi ninh mingh orqc, mingh bieqc mbaengx-kuotv mingh. Ziouv naaic gaax ninh, E^li^yaa aac, meih zoux haaix nyungc yiem naaiv? Mv zeiz gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ninh gamh nziex biaux daaih naaiv bingx lorqc. Ziouv hnangv nor naaic naaiv Ging-Sou, Ziouv naaic gaax, Aa^ndam aac, meih yiem haaix? Tin-Hungh oix ninh nyiemc zuiz. Oix ninh gorngv, Yie zoux dorngc meih mi'aqv, yie daaih naaiv bingx. Tin-Hungh oix E^li^yaa fih hnangv orqc, nyiemc zuiz gorngv, Yie mv bungx hnyouv meih, yie buatc meih zoux mbuoqc horngh nyei sic jiex daaih. Mv baac yie mv bungx hnyouv meih, yie biaux daaih naaiv bingx jienv. Mv baac ninh dorh haaix nyungc gorngv orqc? E^li^yaa hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ziouv aah, yie weic meih. Ninh gorngv, Yie ziangh weic meih, yie zoux weic meih, yie zoux meih douc waac meih mienh orqc. Nor yie weic Ziouv Nernh Jiex nyei Tin-Hungh jorm hnyouv nyei zoux, weic zuqc, ninh gorngv, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh guangc meih nyei ngaengc waac. Ninh gorngv, Ziouv aah, yie gengh ziepc zuoqv gorx zoux. Mv baac meih nyei baeqc fingx mienh mv muangx. Hnangv ih jaax hnoi nor, Ziouv aah, yie ziepc zuoqv nyei njaaux meih nyei waac, mv baac mienh mv muangx meih nyei waac. Hnangv nor nyei, namx hnyouv ninh hnangv nor. Mv daan ninh gorngv hnangv nor gorngv naaic hnangv, ninh gorngv, meih nyei baeqc fingx mienh guangc meih nyei ngaengc waac, guangc meih nyei Ging-Sou, guangc meih nyei doz. Mv daan hnangv, ninh mbuo daix douc waac mienh. Yiem naaiv la'sorngc mv gaengh daix orqc, yiem mbuo deic-bung aac. Maaih deix yiem dieh norm dorngx zuqc wuonx, maaih deix zuqc daix nyei, mv baac yiem mbuo deic-bung corc mv gaengh zuqc daix. Ih zanc kungx zengc yie nduqc dauh hnangv. Ninh hnamv dorngc mi'aqv. Naaiv mbuo buatc nyei orqc, ndortv hnyouv nyei mienh, namx hnyouv nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo hnamv dorngc. Hnamv dorngc nyei mienh oix zuqc Tin-Hungh njienc ninh mbuo hnamv nyei jauv. Ninh gorngv mv maaih haaix dauh mienh aqv, zengc ninh mbuo ganh hnangv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh a'hnoi yie mbuo hoqc taux ninh gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv Ging-Sou heuc mbuo zoux dang, mv maaih mienh zoux, zengc meih ganh nduqc dauh zoux, meih yaac zuqc zoux. Meih mv duqv zuotc baamh gen nyei nyungc zoux. Mbuo mv zeiz gorngv baamh gen mienh camv zoux, haaix dauh yaac zoux nzengc, mbuo yaac zoux. Mbuo mv zeiz mingh yangh jangv wuov diuh jauv, mbuo yangh hepc diuh jauv, mienh camv zoux, mbuo mv zoux naaic. Mbuo zoux dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Mv maaih mienh zoux, mbuo yaac zoux. Hnangv mbuo baaux nzung nor, maiv maaih haaix dauh gan orqc, yie ganh mingh. Mbuo zungv baaux nzung hnangv nor orqc. Guangc nzengc baamh gen, guangc nzengc nqa'haav ziepc nzaangc jaax yiem wuov ndaangc, maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix ganh mingh. Mv baac ninh hnamv dorngc, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Ziouv aah, zengc yie nduqc dauh hnangv. Mv daan zengc yie nduqc dauh hnangv, ninh gorngv ninh mbuo yaac oix zorqv yie nyei maengc. Jiex daaih orqc, ninh mbuo daix ganh dauh mienh, douc waac mienh. Mv baac mv nzunc orqc, hungh maac lengc jeiv nyei daaih orqc, lorz yie daix, yie daaih zuqc biaux bieqc naaiv. Mv baac Tin-Hungh zorc ninh hnamv dorngc nyei jauv orqc. Tin-Hungh nor zorc. Tin-Hungh zorc ninh yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 19 zaang 18 yiemc, Tin-Hungh ninh gorngv, Ziouv gorngv, Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung yie oix liouh njiec 7000 dauh mienh, se ninh mbuo nyei cing-mborqc maiv gueic njiec baaix, fai nzuih yaac maiv zom jiex Mbaa^an zienh nyei miuc-fangx. Maaih siec cin mienh yiem mbuo deic-bung oix ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo cingx mborqc mv gueic njiec baaix zienh, ninh mbuo mv zom zienh, ninh mbuo mv hnamv zienh, ninh mbuo mv zaangc zienh, ninh mbuo mv fu-sux zienh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, ndortv hnyouv nyei mienh hnamv dorngc, oix zuqc yienc ninh mbuo hnamv dorngc nyei jauv. Hnangv E^li^yaa nor oc, biaux yiem jienv mbaengx-kuotv, weic ninh mv bungx hnyouv Ziouv. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo gorngv, o, se gorngv yie mbuo daux gaux oc, buatc wuov douz yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih, mbuo haaix jangx maaih sienx fim gorx? Mbuo daux gaux, mienh daic mingh nangh daaih, haaix jangx mbuo maaih sienx fim gorx? Mienh mv maaih nyanc, mbuo daux gaux, mienh yietc caamx maaih nyanc, nyanc mv nzengc, haaix jangx mbuo maaih sienx fim gorx? Ninh buatc nzengc mv deix Tin-Hungh zoux nyei gong. M'daaih hnangv yiem Siang-Ngaengc Waac nor, sai-gorx mbuo buatc, sai-gorx mbuo buatc Yesu yangh wuom, sai-gorx mbuo buatc Yesu heuc buo laanh mienh nangh daaih, maaih dauh sieqv, maaih dauh mienh lunx, maaih dauh mienh gox, heuc nangh daaih. Sai-gorx mbuo buatc Yesu hatc nziaaux, hatc mbiungc dingh. Sai-gorx mbuo buatc Yesu zorc ziex nyungc gomh huv baengc ziex nyungc. Mv baac weic nyaanh, sai-gorx, maaih dauh sai-gorx maaic Yesu ndongc duqv maaic zoux nouh nyei mienh 30 norm nyaanh zinh. 30 norm nyaanh zinh naaic yiem ninh mbuo fingx naaic maaic nouh nyei nyaanh. Mv baac ninh zungv maaic Yesu hnangv nor. Mbuo hnamv daaih gorngv, zorqv mbuo buatc hnangv nor, hnangv nor nor, se gorngv ninh mbuo ndongc naaiv hnangv nor, ninh mbuo zungv ndortv hnyouv, mbuo yaac ndortv hnyouv fih hnangv nyei. Ninh laaic duqv ninh ganh nduqc dauh sienx Tin-Hungh hnangv aqv, zengc ninh ganh hnangv aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc. A'hnoi yie mbuo hoqc taux oc, mbuo mv dungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zaah mbuo nyei hnyouv oc. Mv dungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, mbuo zuqc hnamv taux Tin-Hungh nyei gong. Hnamv taux Tin-Hungh haaix nyungc gauh longx bun Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, mv zeiz mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Naaiv naaic hnangv nor, E^li^yaa ninh hnamv taux ninh ganh maengc. O, aav dangh yie daic, aav dangh mienh hoic yie. Mbuo mangc gaax ninh gorngv yie mbu'ziex nzunc yiem mv yiemc Ging-Sou. Yie weic meih. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, yie nyei maengc. Mbuo buatc yie, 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 yie. Kungx gorngv taux ninh ganh hnangv oc. Ninh hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc, ninh ganh buangh zuqc nyei sic. Yie naaiv, yie wuov, yie naaiv, yie wuov oc. Tin-Hungh tengx E^li^yaa buatc gorngv oc, 7000 laanh mienh. 7000 laanh mienh maiv zaangc zienh. Ndortv hnyouv, namx hnyouv yiem Ziouv nyei mienh buatc ganh nyei sic, mv buatc Ziouv, fai gorngv mv buatc Ziouv zoux nyei sic yiem mienh nyei maengc. Ninh laaic duqv gorngv ninh ganh nduqc dauh gan longx Ziouv, nduqc dauh douc waac mienh. Ninh mv buatc taux gorngv yiem wuov maaih 7000 nyei mienh corc gan longx Ziouv nyei. Buatc mienh camv zuqc buangh nyei. Yiem mbuo maengc naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, se gorngv mbuo koi mbuo m'zing daaih buatc lungh ndiev mienh buangh nyei sic, buatc mbuo nyei sic gengh heng deix nyei, mbuo mv mangc taux mbuo ganh nyei sic mi'aqv. Mbuo zueiz jienv naaiv oc, mbuo gorngv, O, yie kouv haic. Maaih ziex dauh mienh buatc yie ndie-sai biauv haih daic nyei. Maaih ziex dauh mbuo haih tauv qiex nyei oc, maaih ziex dauh mienh mv haih tauv qiex ih zanc. Maaih ziex dauh mbuo yangh jauv mbuo za'zuih mun oc, maaih ziex dauh mienh mv maaih zaux haih yangh jauv. Mbuo mangc taux lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc, se gorngv mbuo koi mbuo nyei m'zing daaih mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, ninh ndau orn duqv mbuo nyei hnyouv camv nyei, bun mbuo mv mangc taux mbuo ganh. Yiem naaiv mbuo gorngv mbuo nzauh jienv mv maaih haaix nyungc nyanc. Lungh ndiev gengh mv maaih haaix nyungc nyanc dangx douh dangx donx nyei. Tin-Hungh tengx E^li^yaa yienc ninh hnamv taux ninh ganh, mingh mangc taux Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz. Mv dungx zorqv m'zing daaih mangc taux mbuo ganh, mv baac mangc taux ga'nyiec nyei, daaih mangc taux Ziouv zoux nyei. Ziouv jiex, mbuo buatc ninh gorngv, meih zoux haaix nyungc cuotv naaiv ga'nyiec kuotv daaih. Da'yietv oc, ninh yiem wuov kuotv oix zuqc cuotv daaih, yienc meih hnyouv nyei mienh yiem wuov kuotv cuotv daaih, faaux naaiv mbong hlang jiex nyei, yiem naaiv mbong oc, yie jangx zuqc nyei zaux mun oc. Nyei zaux mun yie zueiz jienv diev, yie zueiz jienv diev gorqv liuz nor, 40 hnoi mv haih yangh jauv nor, zueiz jienv diev, jaa diev corc mbuo mv hnamv longx nor, ziex hnamv ziex nyungc nyei. Mv baac maaih hnoi nor, caux jienv yie mbuo doic faaux jiex mbong guaax mingh, juangv nyei hnoi naaic, zuqv jienv lui oc, faaux mbong guaax mingh, yie daaih guaax mbong oc, liuz aamx fangx mangc njiec ndiev oc, buatc Tin-Hungh zeix daaih ga'naaiv. Oc, yienc nyei hnamv, yienc nyei hnyouv weic zuqc zeiz oc. Yiem naaiv naaic mbuo nitv fatv Tin-Hungh lorqc, mv baac yiem mbong nor haaix jangx mbuo nyei hnyouv aengx gauh fatv deix oc, weic zuqc Yesu zanc-zanc maaih kuonx hnyouv nyei sic nor, mbuo buatc taux Yesu dorh jienv ninh sai-gorx faaux mbong mingh. Yiem wuov mbong daux gaux, yiem wuov mbong mangc taux ziex nyungc oc, mbuo mangc taux ziex nyungc perspective. Mbuo yiem gu'nguaaic mbong hnangv naaic, mbuo mangc taux ziex bung ziex louc, mbuo nyei hnyouv buatc taux ziex nyungc nyei sic. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, cuotv naaiv ga'nyiec mbaengx-kuotv daaih, faaux naaiv mbong daaih. Yiem naaiv yie oix jiex ga'hlen. Ninh nyei njang-laangc nyei hatc maaz oix jiex ga'hlen. Jiex ga'hlen naaic hnangv nor ninh gorngv, jiex ga'hlen bun ninh buatc taux Ziouv hnangv oc. Mbuo buatc taux buatc Ziouv njang-laangc, Ziouv nyei hatc maaz. Ninh la'kuqv jiex daaih nyei sic, kouv jiex daaih nyei sic, ninh la'kuqv Tin-Hungh zoux nyei sic, mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh maengc. Gamh nziex nyei mienh naaic hnangv nor. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnangv nor liuc leiz mbuo nyei maengc jiex daaih. Mbuo la'kuqv mingh oc. Liuz Tin-Hungh oix zuqc yienc ninh hnamv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mv gunv fai-fiuv sic, fai domh sic, fai mbuoqc horngh nyei sic dongh mbuo buangh jiex nyei oc. Yiem naaiv mbuo duqv jiex nyei. Mouz laanh mienh mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh mv zoux nor, mbuo zungv duqv yiem naaiv. Mbuo buatc Tin-Hungh zoux jiex mv deix mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc zanc-zanc mangc dingc dongh Yesu zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, yaac jangx jienv dongh Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo buangh zuqc siang-sic nor, mbuo gamh nziex gorngv haaix jangx mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh. Hnangv yie gorngv nor, jangx jienv ndaangc ninh buangh zuqc mv deix sic oc, ninh mingh jienv jauv coc, maaih dauh auv-guaav mv maaih ga'naaiv nyanc, bun yie nyanc maah. Ninh bun ninh nyanc. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic, auv-guaav yietc liuz maaih nyanc taux diuh mbiungc nyei ziangh hoc. Auv-guaav nyei dorn daic oc, daux gaux ninh nangh daaih. Zaangc zienh nyei mienh oc, ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo gorngv mbuo gengh zaangc zienh, mangc gaax zienh zien fai ziouv zien oc, dorh dorh ga'naaiv daaih ziec. Haaix nyungc zipv ninh mbuo ziec nyei benx zien wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh yiem douz oc, bun douz njiec daaih ziec, buov ziec ninh mbuo ga'naaiv. Ziec oc, douz ziec ninh mbuo nyei ga'naaiv oc, bun cing gorngv ninh mbuo ziec nyei saeng-kuv naaic zipv oc, ninh mbuo zienh zipv, Tin-Hungh hnangv nor zipv ninh mbuo zaangc nyei douz njiec daaih. Daix nzengc zaangc zienh nyei mienh 450 dauh. Liuz deic-bung haanz 3 hnyangx oc, daux gaux tov Tin-Hungh bun maaih mbiungc, mbiungc njiec daaih. Yiem Siang-Ngaengc Waac Ging-Sou ninh gorngv E^li^yaa maaih sienx fim, ninh daux gaux oc, tov Tin-Hungh bun mbiungc, mbiungc gengh njiec daaih. Mv baac mbuo yaac hoqc taux oc, ninh namx hnyouv, ninh ndortv hnyouv weic zuqc ninh hnamv dorngc. Liuz Tin-Hungh oix zuqc yienc ninh hnamv dorngc. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Jangx jienv oc, Tin-Hungh zoux haaix nyungc jiex ninh ga'hlen? Tin-Hungh njang-laangc zoux haaix nyungc jiex ninh ga'hlen, bun la'bieiv mbaaix nzengc njunh njunh nyei oc, zoux haaix nyungc hnangv nor? Tin-Hungh oix bun ninh jangx jienv oc. Hnangv Yesu gorngv mbuox mbuo yiem Siang-Ngaengc Waac Matv^tai Sou 28 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux mbuo yiem taux maanc gouv maanc doic. Sienx Yesu nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem. Mbuo mv dungx la'kuqv gorngv oc, o, mbuo zuqc tov gorngv, zuqc tov Ziouv caux mbuo yiem oc. Mv zuqc tov, Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Maaih dieh norm dorngx mienh oc, ninh daux gaux gorngv, o, fiev fienx fai, o, tov Ziouv caux meih yiem oc. Yie gorngv, o, mv zuqc tov oc. Dongh Ziouv caux mbuo yiem mi'aqv, Ziouv ganh laengz jienv caux mbuo yiem mi'aqv, mv zuqc tov. Tov diuh nyungc. Tov bun yie zieqv duqv naaic. Mv zuqc tov Ziouv caux yiem weic zuqc Ziouv ninh laengz jienv gorngv ninh zanc-zanc caux mbuo yiem hnangv Matv^tai Sou 28 zaang 20 yiemc. Ziouv hnangv nor jiex ninh ga'hlen oc, mbuoqc horngh nyei sic la'bieiv huv nzengc, la'bieiv mbaaix nzengc, bun cing gorngv Ziouv caux ninh yiem. Zanc-zanc caux ninh yiem. Da'faam nyungc oc, Tin-Hungh paaiv siang-gong bun E^li^yaa zoux. Yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou 19 zaang 15 yiemc taux 17 yiemc oc, ndortv hnyouv nyei douc waac mienh, E^li^yaa oc, ninh mv gunv daaih gorngv duqv Tin-Hungh orn ninh hnyouv, yienc ninh hnamv nyei sic oc. Meih hnamv dorngc mi'aqv, meih laaic duqv maaih ganh sienx hnangv, maaih mienh camv nyei sienx. Laaic duqv maaih ganh ziepc zuoqv hnangv, maaih siec cin mienh ziepc zuoqv. Meih laaic duqv gorngv mv deix mienh hnangv nor zoux hnangv oc. Laaic duqv gorngv Ziouv caux meih yiem fai oc? Ziouv zanc-zanc caux meih yiem. Ziouv gorngv mbuox ninh, meih mingh aqv. Meih mingh aqv. Mv daaih gorngv cuotv naaiv daaih buatc liuz Tin-Hungh njang-laangc oc. Meih mingh aqv, gan jienv naaiv jauv mingh nzuonx taux Ndaa^matv^gatc deic-bung-huaang. Taux wuov meih oix zuqc longc youh orn Haa^saa^en zoux Silie hungh, yaac oix zuqc longc youh orn Nimsi nyei dorn, Ye^hu, zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, yaac oix zuqc orn Aa^mben^me^ho^laa wuov dauh Saafaatv nyei dorn, E^li^saa, zoux douc waac div meih. Mbuo jangx oc, meih nyei gong aav lamh ziangx aqv. Meih zuqc maaih dauh douc waac mienh div meih mingh orn ninh. Tin-Hungh paaiv siang-gong tengx ninh oc, bun ninh biaux cuotv dongh ninh hnamv dorngc nyei sic. Yiem mbuo nyei maengc naaiv se gorngv mbuo mv maaih zoux weic Tin-Hungh nyei oc, Mbuo buangh zuqc sic, mbuo hnamv dorngc, mbuo daaih mv zoux haaix nyungc orqc. Weic naaiv buoqc zaangc gengh jienv gorx, weic zuqc mbuo daaih buoqc zaangc mbuo haiz taux Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac njaaux taux mbuo gorngv mbuo hnamv dorngc mbuo zuqc hnangv nor hnamv zuqc orqc, yienc mbuo hnamv nyei jauv. Sortv mbuo mv yienc mbuo hnamv nyei jauv orqc, mbuo hnamv dorngc mbuo daaih zoux dorngc, mbuo mv haih sienx dorngc ziangh duqv zuqc nyei. Mbuo hiuv duqv naaic nyei orqc. Mbuo mv haih hnamv dorngc Ging-Sou, bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou liuz haih ziangh duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Mbuo zuqc bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, zuqc hiuv duqv Ziouv nyei Ging-Sou, mbuo se haih ziangh horpc Ziouv nyei hnyouv. Naaiv naaic mengh nyei orqc. Tin-Hungh paaiv siang-gong bun ninh, bun ninh mv zuqc hnamv taux dongh mv dauh hungh maac oix daix meih, mv dauh hungh diex oix daix meih, ninh mbuo lorz qangx daix meih, ninh mbuo houv jienv oix daix meih, bun ninh mv zuqc hnamv taux naaic orqc. Se gorngv mbuo buangh zuqc sic, mbuo kungx hnamv taux mbuo nyei sic, jaa hnamv nor jaa haeqv orqc. Naaiv naaic hnangv nor. Mv baac mbuo jaa mangc Tin-Hungh nor, mbuo nyei sic jaa faix. Corc mbuo mv zeiz nor, mv cuotv daaih nyei sic mbuo nzauh taux gamh nziex mbuo orqc. Hnangv maaih deix yie hiuv duqv mbuo orqc, niouv cie yiem mbuo laangz orqc, haaix nyungc haeqv mbuo gauh camv niouv cie naaic. Mbuo niouv cie jiex ndau cie jauv. Maaih deix mienh orqc, maaih camera, maaih jienv janx ziux dorngx, ninh mbuo zungv maiv doic mingh loh. Wingc ganh diuh jauv haaix go baac wingc jienv mingh, maiv doic mingh, weic zuqc mingh naaiv dangh meih janx batc meih 500, jiex zuqc mv horpc meih dorngx. Maaih deix wingc, maaih deix gorngv gamh nziex hungx zaqc mingh. Maaih deix mingh taux ga'hlen lorqc, buatc njapc njapc dangh, ziex laaic lauh bueix mv njormh, laaic duqv naaic ninh mbuo. O, mv nzunc nor daaih janx batc ziangx yie. Mv daaih gorngv batc yie ndortv nyaanh, dingc hnoi zuqc mingh kitc meih nyei sou fai zoux meih sou nor nzauh aqv. Naaic mv gaengh cuotv nyei, janx zungv fungx sou bun meih, meih nzauh ziex nyungc nyei yiem meih maengc. Nzauh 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 i ziex caamx la'kuqv mingh. Mbuo duqv gengh meih fai mbuo duqv mv zeiz fai mbuo zungv mv hiuv duqv. Yie gorngv nyei eix leiz oc, mbuo jaa hnamv naaic fai fiuv sic. Se gorngv gengh meih nor, meih jaauv liuz daaih ziangx mi'aqv, weic zuqc meih jiex liuz daaih mv haih haaix nor nzuonx mingh nyienc aqv. Hnangv nor meih gauh gamh nziex naaic cingx hnyungv, meih kuonx hnyouv cingx hnyungv, meih nzauh taux naaic cingx hnyungv, meih ndortv hnyouv cingx hnyungv. Yietc zungv gorngv mingh yie gorngv eix leiz naaic, yiem ih jaax hnoi naaic faix-fiuv nyei sic hnangv nor, mv baac mbuo zungv ndortv hnyouv nyei. Yiem wuov gitv lungh ndiev mienh lorz qangx daix meih nor, ninh mbuo ndortv hnyouv ziangx. Ndortv hnyouv nyei mienh, mbuo mangc sic nor, mbuo buatc sic hlo haic. Mbuo zuqc mangc Ziouv nor buatc sic faix nyei. Tin-Hungh paaiv siang-gong bun ninh, weic zuqc haaix nyungc oc? Njaaux ninh gorngv oc, mv zeiz ninh haih njoux I^saa^laa^en Mienh. Naaiv naaic hnangv nor, ninh laaic duqv gorngv ninh heuc douz yie guaix lungh njiec daaih, mienh sienx Ziouv nor daaih ninh sienx longx aqv. Mv zeiz oc, sienx i ziex caamx mienh namx hnyouv, mienh ndortv hnyouv, ninh yaac ndortv hnyouv mi'aqv. Ninh laaic duqv da'hnangv Mose nor. Mose gorngv laaic duqv gorngv ninh, Tin-Hungh paaiv ninh njoux I^saa^laa^en Mienh, nongc ninh qaqv, nongc ninh banh zeic, buatc mienh nzaeng jaax gorngv ninh mingh njoux oc. Buatc mienh gorngv zoux ziex nyungc maaih sic gorngv ninh mingh nongc ninh ganh za'eix. Tin-Hungh gorngv mv zeiz oc. Mingh mborqv daic mienh biopv jienv. Nqa'haav mienh oix gox ninh, haeqv ninh biaux. Mv baac Tin-Hungh dorh ninh mingh deic-bung-huaang njaaux ninh 40 hnyangx liuz, heuc ninh nzuonx daaih dorh I^saa^laa^en Mienh ei Tin-Hungh. Mv zeiz ninh dorh, Tin-Hungh dorh. Mv zeiz E^li^yaa njoux, Tin-Hungh njoux. Yaac njaaux taux yie a'hnoi hoqc taux oc. Mv maaih haaix nyungc yie zoux nyei oc, yiem naaiv naaic haih yienc mbuo cuotv liuz oc. Tin-Hungh nyei waac yienc mbuo cuotv liuz, mbuo ginv bun Tin-Hungh yienc mbuo. Mv gunv yie ndongc haaix nongc hnyouv zaah, ndongc haaix nongc hnyouv doqc, nongc hnyouv njaaux, nongc hnyouv gorngv mbuox mbuo, nongc hnyouv kuinx mbuo, cuotv liuz mbuo ganh nyei hnyouv oix ginv daaih mbuoqc dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh. Cuotv liuz mbuo ginv hnamv dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh. Mbuo mv maaih hnoi hnamv ninh hnangv dongh Tin-Hungh heuc mbuo hnamv ninh nor. Naaiv jienv nyei oc, ndortv hnyouv nyei mienh bieqc hnyouv dorngc taux ninh mbuo nyei jienv. Naaiv, yie mv jienv, meih mbuo mv jienv. Mbuo jaaix gorngv bun Tin-Hungh, mv baac mv dungx laaic gorngv mbuo jienv gorngv yiem norm jiu-baang. Tin-Hungh haih longc ganh dauh mienh daaih zoux dongh mbuo zoux nyei. Yie zieqv duqv naaic hnoi oc. Yie zieqv duqv naaiv lauh haaix lorqc. Yie funx gorngv naaiv Tin-Hungh bun fuqv oc, maaih qangx yie naaiv douc ninh nyei waac. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mv dungx la'kuqv, mv dungx bieqc hnyouv dorngc taux meih nyei jienv. Mbuo jangx duqv nyei saah? Mbuo buatc taux E^se^te buonv sou oc. Mor^nde^kai gorngv mbuox wuov dauh hungh maac, E^se^te oc, mienh oix daix mbuo yie fingx nyei mienh. Meih haih njoux, meih haih zoux nyei, meih haih mingh mbuox hungh nyei. Meih mv mingh oc, Tin-Hungh ganh longc ganh dauh mienh mingh zoux. Meih mv zoux, maaih ganh dauh mienh zoux. Naaiv hnangv nor yie jangx duqv wuov zanc yie lunx yie hoqc duqv naaiv mi'aqv oc. Yie mingh wuov jiex wuic japv miev. Yie japv miev laaic duqv gorngv yie jienv gorngv japv miev naaic, yie mv maaih yie japv nor daaih deix miev naaic mv nzueic, mv maaih mienh japv nor. Ih hnyangx yie japv liuz, dih hnyangx cuotv daaih, ih hnyangx yie japv liuz, dih hnyangx cuotv daaih. Maaih hnoi yie hnamv cuotv daaih, yie gorngv, yaac naaiv meih zoux hoic meih ganh oc. Zoux gau liemh hnaangx liemh wuom zungv maiv ziouc hopv. Zoux hoic meih ganh, meih mv japv deix miev daaih cuotv nyei. Dieh hnoi meih nzuonx seix mingh deix miev aengx daaih cuotv nyei, mienh daaih japv nyei, maaih mienh japv nyei. Meih mv ndongc naaic jienv, mv dungx laaic dorngc meih jienv. Naaiv hnangv nor, ndortv hnyouv nyei mienh ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv ninh mbuo jienv. Yiem Tin-Hungh nyei domh fangx oc, domh gong, domh fangx, mbuo zoux nyei gengh mv jienv ndongc duqv mbuo hnamv nyei. Mbuo naaic jaaix bun Tin-Hungh nyei. Mbuo nyei maengc naaic jienv haic oc, mbuo zoux nyei mv baac mbuo mv dungx laaic dorngc gorngv yiem Tin-Hungh domh fangx naaic, mbuo nyei maengc oc, mbuo zoux nyei gong naaic mv jienv duqv ndongc mbuo hnamv nyei. Mbuo hnamv naaic duqv gorngv mbuo zoux naaic jienv haic oc. Naaiv hnangv nor, mbuo mv zoux, hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zoux, Tin-Hungh longc ganh dauh zoux, mv baac Tin-Hungh bun fuqv mbuo zoux naaic gengh longx gorx. Nzung oc, meih mv fiev nzung, dieh dauh mienh daaih fiev daaih baaux ceng. Tin-Hungh bun qangx meih fiev, meih gunv longc hnyouv fiev daaih ei jienv Ging-Sou. Meih mv douc doz, Tin-Hungh longc ganh dauh douc. Tin-Hungh bun qangx meih douc, oix zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei douc, dongh meih hiuv nyei. Naaiv mbuo buatc taux oc, mbuo oix zuqc buatc cuotv daaih nyei sic yiem Ziouv nyei m'zing. Naaiv tengx duqv ziex nyungc nyei hnamv taux nyei maengc oc. Yie mbuo mingh taux yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo gox jienv deix mingh, mbuo hoqc jienv ziex nyungc mingh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc buatc yiem Ziouv nyei m'zing cuotv daaih nyei sic. Liuz njaaux taux gorngv, se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei njaaux Ziouv nyei waac, mienh mv ginv ei naaic, zinh ndaangc mbuo hiuv duqv oc, mienh mv daaih buoqc zaangc zoux hnyouv oc. Naaic mv zeiz gorngv ih zanc yie hnamv tong dorngc, mienh mv zeiz gorngv mienh mv oix meih, meih zoux Tin-Hungh douc waac mienh hnangv. Meih douc Tin-Hungh waac dongh yietc mouh setv Tin-Hungh oix meih douc nyei duqv mi'aqv. Naaic meih nyei gong. Hnangv nor nor, nyei mauv, nyei mouz deic, nyei dingc, nyei laengz ngaengc waac se douc dongh yietc mouh yietc setv Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei. Mv zeiz mienh oix muangx nyei. Liuz bun Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mienh nyei hnyouv. Ziouv nyei za'eix naaic hnangv ninh gorngv, oix bun mbuo ndortv hnyouv nyei mienh namx hnyouv daaih. Mbuo buatc taux jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, E^li^yaa yietc laanh douc waac mienh, mv zuqc daic Tin-Hungh dorh ninh mingh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih i laanh mienh mv zuqc daic Tin-Hungh dorh mingh tin-dorngh. E^li^yaa yietc laanh mienh mv zuqc daic Tin-Hungh oc, yiem wuov tin-dorngh bun cie oc, ninh gorngv bun ninh mbuo maaz cie nor, ninh gorngv douc waac mienh ninh mbuo fiev gorngv heuc hnangv maaz cie hnangv douz nor, hnangv douz nor yie guangc lungh njiec daaih dorh ninh mingh, mv zuqc daic. Mbuo buatc ninh mv zuqc daic, Tin-Hungh zungv dorh ninh mingh. Ninh maaih ziangh hoc ndortv hnyouv nyei. Yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv ninh maaih sienx fim nyei mienh, mv baac yiem ninh nyei gorqv-zeic maengc, ninh maaih ziangh hoc ndortv hnyouv. Hnangv nor mbuo ni oc, mbuo fungc mv maaih ziangh hoc ndortv hnyouv. Mbuo yaac maaih ziangh hoc ndortv hnyouv nyei. Mbuo buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor liuc leiz douc waac mienh. I^saa^yaa oc, douc waac ninh nyei maengc, ninh gorngv, meih oix zuqc nyanc beuv jiez sin daaih, liuc leiz mbuo nyei sin. Mv daan hnangv oc, meih oix zuqc hnangv haaix nor, oix zuqc yienc meih hnamv nyei sic, weic zuqc meih hnamv dorngc mingh. Meih hnamv nyei mv doix-diuc Ging-Sou. Mv daan hnangv oc, mbuo oix zuqc zoux dorh Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong. Mv dungx guangc ziangh hoc dongh mbuo gorngv maaih ziex nyungc daaih nyauv mbuo, baeng mbuo, zorv mbuo deix, mv dungx guangc zoux Ziouv paaiv nyei gong. Tin-Hungh oc, zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc mv baac Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei. Maaih deix gorngv, yie mv daux gaux jiex bun lungh duih mbiungc, lungh yaac duih. Yie mv daux gaux jiex buatc mienh daic, mienh nangh daaih. Yie mv daux gaux jiex buatc mienh mv maaih nyanc, daux gaux liuz bun mienh maaih nyanc taux ninh mbuo mv zuqc ngorc. Yie mv daux gaux jiex yaac mv doix-dekc ziex zaangc zienh nyei mienh bun douz yie guangc lungh njiec daaih. Yie mv buatc jiex hnangv nor. E^li^yaa oc, ninh daux gaux oc, mbuo buatc taux mienh nangh daaih yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 17 zaang. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh bun douz yie guangc lungh njiec daaih. Mbuo buatc taux ninh yaac hnangv nor yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang. Ninh daux gaux bun lungh duih mbiungc, lungh yaac duih mbiungc, Da'yietv Hungh Douh Sou 19 zaang. Ninh heuc douz yiem guangc lungh njiec daaih buov. Mbuo jangx jienv yiem Da'nyeic Hungh Douh Sou, liuz wuov zuqc hnoi ninh biaux jienv biaux jienv mingh oc, hungh maanc daaih bun baeng zunc jienv mingh ziex nyungc nyei oc. Mienh daaih zorqv ninh hnangv nor zoux oc, maaih ziex nzunc daaih gorngv heuc meih mingh, heuc mingh daux gaux, meih daaih zorqv yie daux gaux, douz yie guangc lungh zieqc daic mingh. Daaih daaih zorqv ninh baeng-bieiv daic mingh, daaih dauh daic mingh. Da'faam daaih maiv doic aqv, daaih tov jienv gueic jienv tov meih. Yie ei jienv Tin-Hungh zoux hnangv. Mv baac yiem ninh nyei gorqv-zeic maengc ninh zungv maaih namx hnyouv. Mbuo yaac maaih ziangh hoc namx hnyouv. Mv dungx gorngv, Ov, yie zoux hnyouv ngaengc gorx, yie mv maaih ziangh hoc namx hnyouv. Zorqv meih mv nyiemc gorngv meih maaih ziangh hoc namx hnyouv, meih mv qiemx zuqc Tin-Hungh orn meih hnyouv, liuc leiz meih nyei sin, liuc leiz meih nyei hnyouv, liuc leiz meih lingh wuonh. Mbuo mv zieqv duqv naaic, haaix nyungc baac jiez gorn yiem mbuo zieqv duqv aqv. Mbuo zieqv duqv ziangh hoc mbuo maaih ziangh hoc namx hnyouv nyei. Liuz mbuo se haih duqv Ziouv orn mbuo hnyouv. Mbuo mv zieqv duqv gorngv mbuo maaih baengc, mbuo mv mingh lorz ndie-sai daaih tengx mbuo zorc. Mbuo mv zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo mv qiemx zuqc njoux Ziouv. Haaix nyungc baac jiez gorn zieqv duqv aqv. Haaix gorngv, meih mbuo mv zieqv duqv gorngv mbuo naaic ciouv nyei mienh oc, mbuo mv maaih hnoi zorc mbuo ga'qiex lorqc. Gorngv deix haaix nyungc nqaeqv naaiv nqaeqv wuov nor, mbuo mv zieqv duqv naaic. Mv baac longc coc camv gorx zieqv duqv. Zieqv duqv daaih longc coc camv gorx zorc yaac duqv zorc. Mv baac maaih mienh wuov yietc seix mienh mv zieqv duqv dongh ninh nyei nyungc. Naaiv bun cing gorngv mbuo zuiz-mienh. Naaiv mbuo buatc taux oc, E^li^yaa oc, ninh hnangv nor ndortv hnyouv naaic bun cing mbuo mangc taux gorngv zuiz-mienh. Zuiz-mienh oc, mbuo benx baamh mienh maaih ziangh hoc mbuo ndortv hnyouv ndortv, maaih ziangh hoc mbuo namx hnyouv, maaih ziangh hoc mbuo mun hnyouv, maaih ziangh hoc mbuo mv daan oc, mbuo korv-lienh ganh. Self-pity aac, mbuo korv-lienh ganh oc, mbuo ndortv hnyouv ziangh hoc mbuo biaux bingx jienv baeng-kuotv aac, mbuo korv-lienh ganh, yiem jienv biauv naaic mbuo korv-lienh mbuo ganh. Yaac zoux hnyouv yie zuqc buangh zuqc naaiv daaih, Tin-Hungh mv korv-lienh yie fai ni? Mv haiz haaix dauh korv-lienh yie ni? Mbuo jiez gorn korv-lienh mbuo ganh, mbuo hnamv dorngc, mbuo bieqc hnyouv dorngc, laaic dorngc liuz mbuo zoux dorngc fih hnangv nyei oc. Hnangv E^li^yaa nor, mbuo duqv hingh jiex weic Yesu, mv dungx suei dongh Ziouv bun mbuo duqv hingh jiex nyei oc. Maaih ziangh hoc mbuo ndortv hnyouv namx hnyouv nyei mv baac mbuo zuqc dorh mbuo ganh mingh yiem Ziouv nyei waac, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv, hnangv Ndaawitv Hungh Diex nor. Tin-Hungh dorh ninh nzuonx tin-dorngh oc. Mbuo buatc Da'nyeic Hungh Douh Sou 2 zaang, ninh mv zuqc daic. Yiem Hipv^lu Sou gorngv E^li^yaa se maaih sienx fim nyei mienh, mbuoqc horngh nyei sic, mv zuqc daic, Tin-Hungh dorh ninh mingh. Douc waac mienh zungv maaih ziangh hoc ndortv hnyouv, mv baac ninh duqv Tin-Hungh liuc leiz zoux nyungc zeiv njaaux taux mbuo, bun Tin-Hungh liuc leiz meih sin zaangc. Yesu gorngv mangc lomc zaangc nyei ga'naaiv, ninh mbuo mv zuangx, ninh mbuo mv siou, norqc zungv mv zuangx, norqc zungv nduqc nyungc dongh zeix daaih nyei ga'naaiv naaic mv bungx hnyouv Ziouv naaic baamh mienh hnangv. Norqc zungv bungx hnyouv, biangh zungv bungx hnyouv, mv baac baamh mienh mv bungx hnyouv Ziouv. Mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv. Tov Tin-Hungh oc yienc mbuo hnamv dorngc nyei jauv, yaac paaiv siang-gong bun mbuo. Mbuo zueiz jienv naaiv mv deix mienh oc, yiem mbuo nyei ih hnoi jiu-baang mienh maaih camv nyei zueiz jienv naaiv. Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo hnamv taux mbuo ganh oc, jiex daaih naaiv mbuo zoux haaix nyungc gong weic Tin-Hungh. Mv dungx hnangv mienh gorngv nduov mienh nor. Zuov taux mbuo nzuonx seix mingh, mienh oix gorngv-baeqc taux mbuo nyei maengc, gorngv dauh mienh zoux ziangx Ziouv nyei gong mi'aqv. Ziex nzunc yie oix naaic gaax oc, ninh zoux haaix nyungc gong weic Ziouv oc? Mbuo gengh hiuv duqv ninh, mbuo buatc jiex ninh gueic jienv daux gaux weic mienh nyei fai? Mbuo buatc ninh hnyouv mun taux ninh zuiz nyei fai? Buatc ninh gan longx zoux cing-nzengc nyei jauv nyei fai? Buatc ninh zoux dang zoux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev nyei fai? Buatc ninh zoux zorng-zengx nyei fai? Buatc ninh tengx nzaaux zaux nyei fai? Mbuo naaic taux naaiv oc, zien naaiv hnangv nor. Mv baac mienh nzuonx seix nor gorngv ninh mbuo zoux ziangx gong mi'aqv, ninh mbuo zoux haaix nyungc? Ziouv paaiv siang-gong bun ninh, bun ninh mv ndortv hnyouv, bun ninh zoux taux Ziouv dorh ninh nzuonx. Ninh zoux siang-gong zuov taux Ziouv dorh ninh nzuonx oc. Meih mbuo zaah ganh mangc gaax, kauv ganh nyei hnyouv mangc gaax, maaih haaix nyungc siang-gong Ziouv paaiv mbuo zoux. Hnangv yie gorngv, jiex daaih mbuo maaih deix 1 hnyangx 2 hnyangx zungv mbuox jiex laanh mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Jiex daaih norm Friday oc, yie mbuo aav lamh daaih wuic, aav lamh daaih wuic nor, yie buangh dauh janx oc, buangh i nzunc ninh liuz, da'nyeic nzunc nor mv zeiz ca'bouc oc, meih buangh i nzunc naaic haaix maaih nyungc nyei gorngv kuv fienx mbuox ninh. Yie mbuo gorngv, ninh gaax, meih sienx haaix nyungc jauv, meih mingh buoqc zaangc nyei dorngx fai? Ninh gorngv, o, yie naaic zinh ndaangc benx Catholic nyei mienh, mv baac yie mv ei lorqc. Nyei auv naaic sienx nyungc mv baac ei, yie mbuo naaic mv ei oc, deix ga'naaiv jauv naaic mv zoux ei. Yie mbuo gorngv yie mbuo sienx Yesu, zinh ndaangc yie mbuo zaangc zienh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, mv baac ih zanc yie mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Zinh ndaangc oc, yie mbuo zaangc, yie mbuo hnamv jienv yie mbuo longc yie mbuo hnyouv lorz zienh, ndongc haaix zoux bun zienh a'hneiv, mv baac yie mbuo zienh naaic zanc-zanc nzorng yie mbuo, zanc-zanc hoic yie mbuo, zanc-zanc zoux ziex nyungc daaih bun yie mbuo zuqc kouv. Mv baac ih zanc naaic yie mbuo nyei Ziouv daaih lorz yie mbuo, yie mbuo sienx dongh wuov dauh Ziouv. Zinh ndaangc yie mbuo zaangc dongh wuov zeix nyei ga'naaiv, ih zanc yie mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Wuov dauh Ziouv naaiv mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux ninh. Mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx mbuo ziouc duqv njoux. Mv dauh Ziouv naaic hnangv nor. Yie mbuo hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Ninh gorngv, liuz nqa'haav ninh gorngv, O, hnamv daaih daaih meih hiuv duqv meih sienx nyei. Ninh mv zeiz gueic jienv cing-mborqc wuov ndau lorqc, daaih nyiemc Tin-Hungh lorqc. Mv baac maaih qangx, corc mbuo buangh mienh mbuo lorz qangx mbuox ninh taux kuv fienx weic zuqc yie hnamv daaih nzunc dongh nqa'haav laai jiex nzunc yie buangh ninh nor oc. Yie hnamv daaih nqa'haav hiuv yie mv buatc ninh fai mv maaih qangx buatc ninh nor hnangv nor. Yiem mbuo nyei maengc oc, maaih ziex dauh deix baav naaic benx mbuo nqa'haav laai jiex nzunc buangh zuqc mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, mbuo nyei cien-ceqv muoz-doic, mbuo gengh zien hnamv ninh mbuo naaic, hnamv ninh mbuo naaic, mbuo bun jaaix jiex ninh mbuo kuv fienx, dorh kuv fienx mbuox taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih caux mbuo yietc liuz yiem wuov tin-dorngh, corc mbuo sienx taux tin-dorngh nyei jauv. Naaic mv maaih yietc nyungc gauh jaaix jiex naaic dongh mbuo haih bun nyei oc. Yie gorngv yie dingc hnyouv daaih corc yie buangh zuqc mienh, zaih dangh nziouv zanc oc, yie zuqc gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo. Sienx sienx naaic yie mv haih gorngv, gorngv naaic mv zeiz nyei gong aqv. Ninh mbuo sienx sienx naaic, yiem mbuo jiu-baang maaih mienh sienx nyei fai mienh naaic gorngv naaic mv zeiz nyei gong. Nyei gong naaic yie zunh kuv fienx, douc kuv fienx, gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh. Singx Lingh ganh zoux nyei gong ken mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei gong dorh kuv fienx mingh mbuox mienh. Singx Lingh zoux nyei gong ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Cuotv liuz Zaangc Diex koi nqoi ninh mbuo nyei heuc gaengh, mv maaih haaix dauh haih nzuonx daaih sienx. Mv zeiz gorngv yie butv baengc daaih yie mv maaih haih zoux aqv, zorc aqv, biaux daaih sienx Ziouv naaic, mv zeiz weic naaic meih sienx. Meih sienx Tin-Hungh weic zuqc meih mv oix ndortv deic nyuoqc, meih mingh tin-dorngh. Meih sienx Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux zien leiz zien jauv cuotv liuz sienx kaux ninh mv maaih ganh diuh jauv. Weic naaiv oc, zuov taux Tin-Hungh dorh mbuo mingh tin-dorngh hnangv Tin-Hungh dorh E^li^yaa nor oc. Tin-Hungh paaiv nyei siang-gong mbuo zuqc zoux. Yie mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv haaix nyungc gong, mbuo zuqc zaah mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc banh zeic, mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic, mbuo maaih haaix nyungc mbuo haih zoux nyei. Jiez gorn oc, mbuo haiz doz nyei, mbuo dorh mbuo haiz nyei doz mingh mbuox mienh dongh mbuo haiz nyei. Naaic zoqc zoqc mbuo haih zoux naaic. Ih hnoi oc, mbuo haaix laanh mienh mbuo ndortv hnyouv, mbuo weic haaix nyungc ndortv hnyouv? Maaih deix gorngv, Yie ndortv hnyouv, yie namx hnyouv gorx nyei fu'jueiv mv sienx Ziouv. Maaih deix gorngv, Yie ndortv hnyouv gorx nyei nqox nyei auv hnangv nor hnangv nor. Hnoi yie haiz taux gorngv taux gorngv mbuo mienh naaic daaih maaih ziex nyungc guaix, ziex nyungc laaic. Maaih deix guaix jiex daaih nyei jauv, maaih deix guaix domh mienh, maaih deix guaix ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, maaih deix guaix dongh ninh mbuo mun nyei jauv, maaih deix guaix mienh zoux bun ninh mbuo nyei sic. Mv baac gorngv mingh gorngv daaih hnangv E^li^yaa nor, ninh haih guaix gorngv, Ziouv aah, yie gan longx meih nyei, yie douc kuv fienx mienh biaux nzengc mv muangx, mv dauh mienh daaih daix yie, dauh hungh maac daaih daix yie, ninh haih gorngv ziex nyungc nyei. Mv baac zien-zien gorngv mingh gorngv daaih oc, ninh ndortv hnyouv weic zuqc ninh hnyouv mv bungx hnyouv Ziouv. Weic zuqc ninh oc, zieqv mv duqv Ziouv se dongh haaix dauh, zanc-zanc caux ninh yiem wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mv zieqv duqv Ziouv paaiv bun ninh zoux nyei gong. Koi mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh liuc leiz dongh mbuo qiemx zuqc nyei ih hnoi. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc ndortv hnyouv. Mv baac ndortv hnyouv nyei mienh oc, ndortv hnyouv mienh ninh mbuo sin zaangc kouv. Ndortv hnyouv nyei mienh ninh mbuo hnamv dorngc bun Tin-Hungh yienc mbuo hnamv nyei. Ndortv hnyouv mienh ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh paaiv ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo mv mangc taux Tin-Hungh zoux nyei gong, ninh mbuo mangc taux ninh mbuo sic. Corc meih mangc taux Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong nor, mbuo mv mangc taux mbuo sic oc. Nyei maengc yie hnamv jienv gorngv yie mv hiuv duqv Tin-Hungh bun yie zengc haaix lauh. Yie hiuv duqv gorngv qaqv zengc jienv njiec, qaqv hei jienv njiec aqv. Mv baac maaih zengc mbu'ziex oc, yie oix zuqc douc Tin-Hungh kuv fienx. Mbuo gorngv mbuo hiuv duqv gorngv nyei maengc nangv jienv njiec oc, yie zungv liuc leiz ziangx yie biopv nyei dorngx mi'aqv. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv zaih dauh nziouv zanc zuqc daic oc. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh hiuv duqv nyei, hnangv mbuo maaih ziex dauh nor, mbuo maaiz duqv mbuo nyei biopv nyei dorngx, maaiz duqv mbuo benv. Mbuo hiuv duqv gorngv zaih dauh nziouv zanc weic zuqc Ging-Sou gorngv mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc zuqc daic. Daic liuz mbuo duqv buangh Tin-Hungh. Qiex dangx wuov zanc ndaangc Yesu nzuonx oc, qiex dangx wuov zanc mbuo duqv buangh Tin-Hungh. Mbuo zungv liuc leiz ziangx mbuo daic nyei ziangh hoc aqv. Hnangv nor dongh mbuo yiem naaiv mbu'ndongx nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv gaengh daic nyei ziangh hoc mbuo hnangv naaiv zoux. Yie gorngv yiem yie mv gaengh daic ziangh hoc yie maaih qangx oc, haih fiev haih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih fiev benx nzung. Yie oix fiev dongh yie haih fiev nyei, weic bun mienh haih baaux ceng Tin-Hungh. Yie haih douc Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei ziangh hoc yie oix douc. Yie haaix ndau yie maaih qangx yie oix douc. Maaih qangx maaih qangx nyei, yie buangh zuqc mienh maaih qangx yie haaix ndau baac yie oix gorngv Tin-Hungh kuv fienx mbuox ninh mbuo. Nyei janx-doic ninh gorngv a'hmuangx ninh duqv mingh norm dorngx mbuox yiem naaiv mungv oc, ninh yietc zungv zoux mungv nyei mienh daaih gapv zunv. Mv baac ninh gorngv mv duqv gorngv kuv fienx. Mv duqv gorngv kuv fienx, gapv zunv tengx mienh jiemc mienh nyei dorngx. Yie mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, meih gapv zunv daaih tengx mienh jiemc mienh, mienh jiemc mienh yietc liuz maaih, meih tengx taux zanc aqv baac. Ninh mbuo gapv zunv bun qangx meih gorngv, meih zuqc gorngv kuv fienx mbuox ninh mbuo. Yie mbuo hnangv nor gorngv oc. Weic zuqc nduqc nyungc kuv fienx naaic mv daan gorngv njoux ninh mbuo lingh wuonh, mv baac bun ninh mbuo haih mangc duqv zuqc dongh wuov Tin-Hungh paaiv ninh mbuo nyei gong, paaiv ninh mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Mv maaih Tin-Hungh naaic maengc mv maaih mouz deic, ei Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih nyei. Weic naaiv oc, tov Tin-Hungh bun mbuo mv dungx namx hnyouv, mv dungx ndortv hnyouv. Douc waac mienh zungv maaih ziangh hoc ndortv, mv baac yaac duqv ziex Tin-Hungh orn. Ih hnoi yie dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn mbuo, heuc meih mbuo mv dungx hnamv dorngc, bun Tin-Hungh yienc mbuo hnamv, bun Tin-Hungh liuc leiz mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh, bun Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Maaih dauh ong nor gox gorx, ninh gorngv ninh aav lamh daic haaix m'zing mangc mv buatc ninh nyei sou naaic ga'sie hoz gorx mv fungc aqv, ninh bouh mv dongz aqv. Nzaangc yietc norm daaih lomh mbu'ndongx nyeiz hlo, maaih daaih haaix jangx aqv, weic zuqc ninh mangc mv buatc doqc oc. Mv baac ninh gorngv ninh ndaangc ninh oix daic ninh oix doqc mv buonv sou ziangx mingh. Ging-Sou aac, maaih ziex dauh mbuo lunx nyei oc, mbuo mv maaih nyungc mouz deic, mv maaih nyungc hnamv gorngv yie zoqc zoqc oix doqc daaih mv buonv sou ziangx mingh ndaangc yie daic. Mbuo maaih nyungc mauv nyei. Maaih deix mauv gorngv yie duqv 100000, yie duqv 10000, zinh nyaanh mbuo haih jangx duqv gorx mv fungc aqv. Mv baac mbuo mv maaih hnamv taux gorngv oc, dongh gengh zien jaaix dongh mbuo nzuonx seix mingh. Ging-Sou ninh gorngv la'gaengv cuotv seix, la'gaengv nzuonx seix. Mbuo buatc mienh daic nyei mienh mbuo hiuv duqv oc. Daic mingh nyei mienh naaic mv maaih nyungc. Yiem ndie-sai biauv daic naaic, liemh yietc nyungc mv maaih, liemh ndie-sai lui zungv mv maaih, gomv zungv mv maaih hnangv. Meih mv zuqc maaih hnyouv jienv hnyouv jaaix oc. Mv baac meih zuqc hnamv taux gorngv haaix nyungc meih haih zoux dongh jaaix dongh meih mv haih dorh duqv mingh nyei, mv baac meih haih fungx ndaangc nyei. Yie nyei maengc ih zanc yie jiez gorn hnangv nor hnamv deix jauv gauh jienv oc. Nor se gorngv mbuo jiu-baang mbuo duqv hoqc taux siang-nzung, hoqc mbaqc gorx, hoqc kouv gorx nor, weic zuqc yie maaih siang-mouz deic, maaih siang-paaiv. Mv daan gorngv douc doz, mv baac dorh doz nyei waac daaih benx nzung daaih njaaux taux mienh. Hnangv nor oc, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh gengh maaih ziex nyungc piatv. Yie mbuo liemh zeih zungv haih gamh nziex, liemh zeih zungv haih ndortv hnyouv. Hnangv ih ndorm nor, Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh nor, yie mbuo jaa-sic zungv haih piatv, baaux nzung zungv haih piatv, zoux ziex nyungc. Mv baac naaiv deix sic yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo gengh longc nzengc hnyouv oix fu-sux meih. Yie mbuo gengh longc nzengc hnyouv oix gan longx meih. Meih hiuv duqv yie mbuo nyei hnyouv nyei. Yie mbuo nzuih gorngv dorngc, mv baac yie mbuo nyei hnyouv oix ziepc zuoqv nyei gan longx meih nyei. Weic naaiv yie mbuo baaux nzung gorngv tov Ziouv muangx yie mbuo nyei hnyouv, nzunc nzunc mbui, nzunc nzunc mbokx, gorngv taux gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Mv zeiz Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv mbokx, mv zeiz Ziouv bun yie mbuo hnyouv mbui, yie mbuo zungv haih gorngv cuotv, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo juangc jienv yiem naaiv duqv buoqc zaangc meih, duqv fu-sux meih, duqv meih nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, yie mbuo buatc taux E^li^yaa ndortv hnyouv, yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo yaac ndortv hnyouv fih hnangv nyei. Ninh zoux douc waac mienh, ninh ndortv hnyouv weic zuqc ninh buatc nyei sic, weic zuqc ninh hnamv dorngc nyei jauv, weic zuqc ninh mv buatc taux Ziouv paaiv ninh zoux nyei gong. Yie mbuo maaih camv nyei yiem naaiv yie mbuo ndortv hnyouv, weic zuqc yie mbuo hnamv dorngc, Zaangc Diex. O, haaix dauh zoux waaic nzengc aqv, yie mbuo zaqc ndortv hnyouv mv oix sienx longx. O Ziouv aac, yie mbuo buangh zuqc nyei sic, mienh oix hoic yie mbuo, za'naaic mv oix sienx longx, biaux yie mbuo sic. Zaangc Diex, mv zeiz. Yie mbuo nzuonx daaih buangh deix yie mbuo nyei sic, weic maaih Ziouv zoux Ziouv gunv yie mbuo maengc. Maaih baengh orn nyei mienh mv zeiz gorngv mv maaih sic. Baengh orn nyei mienh buangh zuqc ziex nyungc sic, mv baac maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou ih hnoi oc, Zaangc Diex. Yie ganh zuiz-mienh, se gorngv Zaangc Diex, meih longc nyei nzuih douc, maaih ziex nzunc Zaangc Diex, porv mv mengh fai douc mv zuqc, tov Ziouv guangc zuiz, mv zeiz baac baac nyei. Mv baac nyei hnyouv gengh oix ziepc zuoqv nyei gorngv mengh Ziouv nyei waac, porv mengh Ziouv nyei waac, bun haiz Ziouv nyei mienh haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz Ziouv nyei korv-lienh bun taux yie nyei maengc, dongh yie maaih zengc njiec nyei maengc, Zaangc Diex, bun yie hnyouv aengx fingv jiez daaih, dongh maaih mv deix qangx, dongh haaix nyungc yie haih zoux weic Ziouv deix, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie m'zing nqoi daaih gengh haih zoux weic Ziouv. Tov bun Ziouv zoux gong yiem yie mbuo maengc, yiem yie mbuo jiu-baang oc, yiem naaiv Cross Point naaiv, bun mouz laanh mienh dongh ih hnoi ninh mbuo zueiz jienv naaiv mienh, mv gunv ninh mbuo gox nyei mienh, lunx nyei mienh, fai ndaam-buonc maengc nyei mienh, bun ninh mbuo haih nyie daaih fingv jiez daaih, zaah taux ninh mbuo ganh nyei maengc, mangc taux hoz nqaang nyei ndaangc Ziouv dorh ninh mbuo mingh tin-dorngh, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen. zoux yie nyei gorn-ndoqv, Ziouv zoux yie nyei la'bieiv, yie kaux wuonv nyei dorngx. Yie nyei Tin-Hungh njoux yie, beu yie, gouv yie. Meih zoux yie nyei torngv-baaix, zoux gorn-ndoqv wuonv. Tov Ziouv njoux yie, biaux ndutv yie nyei win-wangv. O Ziouv, maaih daaih nyei qaqv hoiv yie, zuqc mienh nyei qaqv hnangv mungv zaux jienv yie. Zuqc kouv nyei ziangh hoc yie heuc jienv tov Ziouv, yie heuc jienv tov yie nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yiem tin-dorngh muangx haiz yie tov nyei waac. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv, yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv. O Ziouv, yie tov meih daaih tengx yie, bun yie biaux ndutv zoux orv mienh nyei kouv, bun yie haih zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, bun yie goux longx ganh mingh nitv fatv Ziouv. Meih njoux nyiemv ganh zoux faix hnyouv mun nyei mienh. O Ziouv, kungx meih zoux zien Tin-Hungh, kungx Ziouv zoux yie nyei wuonv nyei gorn-ndoqv. Kungx Ziouv nyei qaqv baac jienv bun yie hingh jiex, kungx Ziouv nyei baengh orn bun yie orn-lorqc. Kungx ei Ziouv nyei waac bun yie souv duqv wuonv. Ziouv zoux gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv, yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv. Yie nyei gorn-ndoqv wuonv nyei la'bieiv, yie bungx hnyouv Ziouv, yie daux gaux Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.